Lalabog tayo. Lip tint po. Lip tint po. Meron ako pasticle, tsaka Cupcake, cake, and meron pa or orange, marshmallow, marshmallow po. Yan po yung mga shades and natin. cotton candy, and lollipop. Okay. Ano pa? Oh. Strawberry. And last, Wintermelon. watermelon. Okay, Bili na po kayo. bili na kayo Lip tint. bukas. Mamaya, ngayon. Mamaya na yun. Bye-bye.